Gooden Morjen, Gott sie Säajen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Johanes 17, Varsch 18. Soo aus du mie en de Welt nenjeschekjt hast, hab ekj an en de Welt nenjeschekjt. Too foaken faulen Menschen en de Jedanken, daut Gott kjeen Plon haft fa äa Läwen. See stonen zemorjes opp, seenen, waut see jrod eene Minut ver de Tiet bie de Oabeit sent, komen trigj no Hus, läajen sikj een Stoot rom, äten een bät, boden sikj, gonen trigj lijen, un dan 5 Stunden wieda fangt daut selwje Jeboda wada aun. Nu lot mie die froagen, wua en dise Tietspaun es de Rum toom Dinja doonen, waut de woare Zweck vom Läwen es? Dit es niemols nich, waut Jesus von ons haben well. Wan wie no Jesus sien Läwen kjikjen doonen, seenen wie, daut hee nich ut een Vefäl kjeem, un daut hee uk nich kjeem bloos om Tiet onneedich vebruken, sonda hee kjeem een Dinkj to doonen, een Dinkj to vefellen. Un wie seenen, daut hee dit uk onen lang to vesiemen deed un onen aule Sorten väatojäwen. Mearemol en de Evangelien seenen wie, woo Jesus aundiet, daut hee vom Voda jeschekjt worden wia, un hee deed et gaunz väabedocht un konzentrieet. Soo Jesus kjeem nich bloos om nuscht to doonen, un daut, waut hee deed, bloos to sien Nutzen, sonda hee deed daut, waut hee deed, fa dän Voda em Himmel. Un daut wia, eemol un fa aule Sinda sien Läwen to jäwen. Wuarom kjeem Jesus? De Auntwuat hab wie en Matäus 20, Varsch 28, wua et sajcht: Wiels de Menschensän kjeem, nich om sikj bedeenen to loten, oba to deenen un sien Läwen hantojäwen, väle loostojäwen. Sien Läwen lieet ons eene kloare Mission. Un aules, waut wie en de Bibel von am finjen, wiest trigj no to waut hee kjeem, om sien Voda sien Wellen ver dän Dach to brinjen, fa de Sind to stoawen, de Veloarne to raden un eewjet Läwen to jäwen. Un dan, wua hee wia, met wäm hee toop wia, ooda waut hee deed, Jesus wia emma achtsom opp de Uasoak, wuafäa hee jekomen wia. Un jrod soo wichtich, krakjt soo aus Gott Jesus opp de Welt schekjt, schekjt Jesus ons nu aus siene Jinja en de gaunze Welt nenn, om de goode Norecht to vebreeden. Es dit Poat von dien Läwen, waut du met Freiden deist, ooda eent von de Dinja, waut du hinjalatst un vesiemst, un jleefst, daut waut selfst wäa doonen? Bäd om Gott sien Wellen, Weisheit un Vestentnis, un hee woat die rikjlich säajnen. Hab wada eenen scheenen Dach.